Disyembre 27, 2025. May saan nalami sa bangkay. Iti nakita iti igit ti baybay, iti barangay Naglikwan, iti ili ti Pasuquen. Nabigbig da ito ani Mr. Alvaro Paredes Bugarin III. Agtawen ti 33, awanan na sawa, may isang diaconal minister, ti may isang simbaan iti ili ti Bakara. Ken residente di barangay Kadaratan iti ili ti Bakara. Pasari tinisyal nga investigasyon nga inparukat dagiti otoridad. Daytoy ket pimusay gapo iti pannakalmes. Kenawan ti foul play ana pasamak. Iti baet daytoy nga impormasyon apay nga adda dagiti nagtalinaeda sa ludsod ken saan na mapnek nga individual iti naiwayat nga investigasyon dagiti otoridad. Iti panagturong ti Bombo Lawag News Team iti pagtaingan ti biktima iti barangay Kadaratan iti ili ti Bakara. Ditoy nga inyistorya ti inana nga ni Mrs. Rosemary Bugarin tinapasamak sakbay ti insidente. Kunana nga alas 7:30 ti rabii iti December 26, 2025. Iti agpakada ti anak na nga ni Mr. Alvaro Bugarin arumwar iti pagtaenganda tapno mapan mangisuro iti youth choir ti simbaan da iti ili ti Bakara. Apaman na nagtulit ti oras kendimteng ti alas 8:56 ti rabii ket ditoya saan paya si Mangpet ni Mr. Alvaro. Iso na pagdesisyonan na nga i-chat ti anak na tapno kumustaen no ayan na. Dito'y ngayon pakaamo ti anak na saan na natuloy ti rehearsal da. Iso nagturong iti ili ti Pasuquen tapno na agbuya ti pageant. Kalpasan na nabasa ni Mrs. Rosemary ti sumbat ti anak na. Ket naturugen daytoy. Apaman anakapuot ti parbangon Disyembre 27, 2025. Dito'y naripar na anakalukat ti ridaw iti pagtaingandaan ng ibati ti impresyon ang nakasangpeten ti anak na nga ni Mr. Alvaro Bugarin nga mapama nakitaan na iti kwartuna ket awampay daytoy. Pasado alas 6 iti biga. Dito'y nga adday tinagshot ken ni Mrs. Rosemary amang ipagpakaamo ken kuana ang nakita na nalamiis sa bangkay ti anak na iti ili ti Pasuquen. Naklaat daytoy iti naipadamak kunana akalikagom na amapan kitaen ti bangkay. Ngem na dismaya apaman na naipakaamo ken kuanan nga insigira na ikabil iti punerarya ti bangkay ti anak na. Keradan ti konklusyon ti Philippine National Police analmes daytoy. Iti imuna ngayon purok at ti PNP nga spot report pasaknan tinasao nga insidente. Ditoy ang nakailanad nga insigida nagresponde dagiti otoridad apaman nga adday tinaidanon kadagkwada ang nasara ka na bangkay iti barangay Naglikwan. Nakailanad ti report abasar iti postmortem examination nga inwayat ni Dr. Jepanto Seco, ti Municipal Health Officer iti ili ti Pasuquen nga awan ti foul play ken ti rason ti panakatay ni Mr. Bugarin ket drowning wenno pannakalmes. Mainaig iti daytoy saan na mamati ti pamilya ti biktima pakairamanan dagiti kameng ti United Church Workers Organization Northwest Luzon Conference. Segon ken ni Reverend Lynn Gumalawi, iti conference minister iti UCCP NWLC, makikaysada iti panangikis ti ustisya ken ni Mr. Alvaro Bugarin. Kunana saan damapnek ti impormasyon nga inruar ti PNP isu nga agkid daw dati na ununeg nga investigasyon. Patsan ti grupo ani Mr. Bugarin ket saan nalmes no di ket napapatay gapo iti nakita na adara iti rupa na ken iti mabagbagi na basar iti latawan ana ipadanon kadakwada. The OCO NWLC, or the United Church Workers Organization,
of the Northwest Zone Conference of the United Church of Christ in the Philippines stands and joins the family, relatives, and friends of the late DIACONAL Minister ALVARO Paredes Bugarin III to seek justice for his brutal and untimely death. We declare and assert that DM ALVARO was murdered. Signs of foul play are exposed by the photos of ALVARO's remains. The dismemberment of his sex organ, the contusion and blood stains on his face and some parts of his body convince us that he was tortured and murdered. Inayon pa iti ina ni Mr. Bugarin, anom no analmes ti anak na. Apaya nakita iti sentro iti ili ti pasukin, partikular iti plaza ti motorsiklo ti anak na. Ken apaya nagtalinead nga atay ti bulsa ti biktima, ti sumagomono aramit, kasi di medyas wipes ken pasit a lotion. Inayon na pa'y, amay pagarop nga atay ti sugat, ti mabagbagi na. Ti nakasaksagit launay, sir. Parte isa na wampay ti hostisya na ta anak ko, sir, namang ibagadala ta nga drowning nga iso nakasaksagit ka nang kumaawat nga. Nalmas na anak ko kasi sinumot ti amati anak nga dati. Just kan gamgamit na anak ko nun almas ko ma. So kasakit din akong guta kaslagay ti pinagkaisan drone na tat malapsan na latang ang almas na anak ko na nagkukunda anak ko kapag agdigos nila brabe kat edin to nga mamok na anak ko nga nakasta ti aramid na. Anak ko, nakasakit pa na nalagamit na. Anak ko, siya di mo po kami kang dati. Kaya may madlaw mo ay pariknam. Kung saan siya, nagita ng kastakang anak ko. Tapos kastakan ang sauna di mundo. Tapos malaganan matirik namin kinidadi anak ko. Kung supel niya, hindi may maawat na. Hindi kasi na ipapanaw mo anak ko. Sigado pa lang di magrabungam. Magrabungam iti iglesia, magrabungam iti tao kung magrabungam gada kami. Inanawan na kami lahat ng gastuyan. Nakakaslit na pasama kanya mo. Sunod na anak ko, di kaluklok sa amin. Tulungan na kita. Hustisya, tulungan na kami anak ko manggunot yung hustisya. Isulat. Gapu ka nagitoy saan na may lawlawag ti PNP. Ket mas timibker ti pamatira aday toy ket napapatay. Patsan ti UCCP, at inairwar nga impormasyon na nalmeslaeng ni Mr. Bugarin ket may isang estratehiya tapnon ilimet ti husto ang napasamak. Nagturong iti Bombo Lawag News Team iti lugar ang nakasarakan ti bangkay ni Mr. Bugarin iti barangay Naglikwan iti ili ti Pasuquin. Nasurok may 1 kilometro ti biyahe manipur iti highway agingga iti baybay. Apaman na nadanon ti lugar, dito'y ang naobserbaran nga dati resort hotel ang naka-establisa. Nakasarsarita ti Bombo Radyo iti maysa kadagiti staff ti nasao nga pasdek. Sagon iti staff, iti rabii, sakbaya may padamag nga aday tinasaraka na bangkay, ket addadag iti imyan nga individual iti amyanan na paset ti igid ti baybay. Nga aday ti sangwanan ti resort, idinto ati bangkay met ni Mr. Bugarin, ket nakita met iti abagata na paset ti resort, ngem no kitaen ket sumagumano na metro ti kaadayuna daytoy manipod iti pasdek. Inbatad ti staff nga awan tinaobserbaran da a panaggugulo karayta arabii agangganay ti oras alas 12 ti parpangon aglalo ket adumet ti gesda nga asikaswenda karayta agundaway. Sumagumanupay apapagayam ni Mr. Bugarin tinangipeksa ti panawagan ti Hustisya Online. Karaman iripanag ni Waya ti UCCP ti karaban tapnoy panawagan ti Hustisya. Segon kani Reverend Gumalawi, kabayatan ti karavan ket nagturong da iti munisipyo iti ili ti Pasuquin tapno itanon ti kopya ti panawagan da nga nanuneg nga investigasyon ken Hustisya. Segon kani Pasuquin Mayor Robert Aguinaldo umno nga day tinaitanon asurat ken kuana.
Inayon na nga pamanan ay paima kanya na daytoy ket insigida met ang nakikoordinar iti Philippine National Police. Kunana, aritoy nga ingkid daw natin ang uneg nga investigasyon pakaseknan iti nasao nga kaso. Kabayatan na inpakaamumet ni Mr. John Dancel, the Municipal Tourism Officer, nga awanti pageant ana iwaya iti rabii iti Disyembre 26, 2025 nga kabaliktaran iti nagbalin na pakada ni Mr. Alvaro iti inana. Inlawlawag iti tourism officer nga ti Ginoo at binibining pasukin ket napasamak iti rabii ti Disyembre 27, 2025. Nupoy kastain banad na nga adamet ti aktibidad ana isayang ka ti Disyembre 26 apakiramanan ti opening parade ti bigat ken cultural activity ang nakipartisiparan dagiti elementary school manipod malem aging gana iti rabii. Inibiyang ti Philippine National Police iti ili ti PASUQUIN. Inlawlawag ni Police Major Cheryl Guzman, ti Chief of Police itinasa o nga kwerpo ti kapulisan. Akalpasan ti imununan na PANNAKATAY ti bangkay. Babayan ti Municipal Health Officer ket nangiwait dapay ti autopsy. Babayan met kani Police Captain Hanofe Pagayonan manipod ti Ordaneta City Forensic Office. Kuna ti Hepe, akabayatan ti autopsy ket at dadagiti kameng ti pamilya ti bangkay. Tapno may matangan ti eksaminasyon ken ditoya na sumpatan dagiti saludsudda. Rumrumwar nga tinagbali na resulta ti autopsy ket pannakalme ken ditoya nakita saan nga umno dagiti agwarwaras online ang nagudwa ti mabagbagi ni Mr. Bugarin. Yes, based sa initial findings po ng ating MHO, cause po ng death nitong biktima po natin is drowning. And then on January 4, the forensic unit nanggaling pa po ng Urdaneta City itong nagkandak ng autopsy, and kahapon po is naibigay po sa atin yung result, and based po dun sa result po ng autopsy niya is the cause of death is drowning din po. Naibagata yun, kadagiti pamilya na dahil to measure. Yes, po kasi nung kinakandak yung autopsy is andun din po yung family niya, and yung mga queries naman po nila is sinasagot din naman po ng ating doktor. Yes, on the part of PNP po is we are always basing sa facts po, based on our investigations, yung conduct po natin ng interviews and backtracking ng mga CCTV footages, and we are not relying on hearsay. So lahat ng investigation po natin is kailangan may supporting documents. Kabayatan na itimet biyang at may isang internal medicine doctor dito sa syudad Tilawag ni Dr. Alan Thailand. Inlawlawag na anumalmes idimay sa atao ket dakkel di posibilidad arumwarti dara itilapayag agong ngiwat ken pagisbuan ti may sa atao. Inayon na amalaksid iti daytoy ket mabalinpay nga aglitem ti rupa na gapo iti kinaawan ti oxygen. Well, awang bombo ti sistema ti bagi agtartaray detoy agsinsino ka ti oxygen, no? Darom sumrek nga oxygen, rumar nga carbon dioxide. No DJ bagi tayo malmes masumrek ti danom yan ti bara, no? Natural nga awan ti oxygenen, no? Jay bagi tayon. No detoy nga oxygen nagpukaw ti kunada nga severe hypoxia. Ti reaction di jay bagi tayo mabalin nga clog di jay pagtaraya ti dara. No nagclog di pagtaraya ti dara, ada tendency nagpadara iti bagi mabalin nga rumor tagong, rumor ti lapayag, di pagwaranin ti dara, no mabalin di pagisbuan na, or mabalin pa nga internal hemorrhage, at mabalin nga pumutok, di nga pagtarayan ti dara. Di ti epekto ti severe hypoxia, kawan iti oxygen, iti bagi, no deti malmesen, deti barata yon iti danom. Sumreken, awan rumor nga
sumrek oxygen, awan rumor carbon dioxide, maperdi dito iti kunada nga disseminated intravascular coagulation. Deta meten titundanan iti biag ti taon. Ag bleed, mabali internal hemorrhage, mabali men kag parwariso na tidara. Managsid ti dara, doktor, mabaling nga tapay nga aglema tirupa ti mensa nga tao no dito mga pasyent na nalmis. Mabalin, no? Basta ti kunata yung ag dry bleeding di talaga bumsog tirupa ti ag kwan, ti ag ngisit kan, no? Sa to naggisit kan, expectaren kasi awan oxygen jay bagi ti mesa nga taon. Iti baet daytoy arig saan a maibos ti saludsod ti pamilya. Noom no analmes, apay nakadanon ti motorsiklo na iti sentro iti ili ti Pasuquen. Pakaseknan ti motorsiklo segon iti PNP at dan ti development na daytoyen. Inbatad ti hepe nga addan dagiti naalada a witnesses ken manamnama nga addan ti maipila a kaso a karnapeng iti umay alawas. Nupay kasta, saan na nangipaypay tira duma detalye iti Philippine National Police MAINAIG iti daytoy a panag. Segon iti Philippine National Police iti ili ti Pasuquen, kalpasan dagiti eksaminasyon na iwayat ibilang dan ang naresulban iti nasao nga kaso. Dopo ko iti nga resulta nga naala to yung major, maibilang tingatan nga nasulbaren dati nga kaso major. Yes, sir. Iti bayad na ito ay nga rakurak ti PNP. Segon, iti ina ni Mr. Alvaro nga aramidan da amin na kabailanda. Tapnon mairwar ti umno anapasamak. Inayon na nga kalikagom iti pamilyana nga idanon iti nasao nga kaso iti nangat nga to a pagupisinaan. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio.